Xêr sewabê şima qebul kiro. Roşên, roşên. Roş war teybo roşên. Bizanên. Qal mekin, bizanên. Nêbeno ya. Bizanên. Şexsîyetî min, dişminatîyê min bi tu şexsekî de çin. Şexsen. Yanî nê dilminatîyê min, nê dişminatîyê min bi tu şexsekî çin o. O ay ra wa ço di en xusus de mi ra wa şibi nîbû. Çira? Dişminatîyê mi bi çoy çin ya. Sirf aîlê ma, ma wazenî ma nankorî nêkirî. Ma ew muhabbetî şima, heskerî elaqeyê şima, ma muqabilîn hereket şima. Ma şima rê bîra ewez, bîra menfeet xizmet bikirî. Him xizmetî dînî şima, him xizmetî dinyê şima ma bikirî. Ya rindîyê dinyê şima jî ma biwazî. O ma rindîyê axirê şima jî biwazî. Inî wezîfê ma û ma hin wezîfê xwu kerdo heta êr, êr pê ra jî ma ancî kenî. Ay ra wa ço, ino xelet wezîyet ma ra wa dişminatîyê xwu nêzon, dişminatîyê ma bi çi şexsekî ra çin o. Ma di eleyê çoy di nê qetîyen, nê çimê ma di dinyê çoy de esto. Nê çimê ma di şêxtîyê çoy de esto. Nê çimê ma di maletîyê çoy de esto. Nê çimê ma di zengînî û malê çoy, milkê çoy de esto. Qetîyen çin yo. Yanî qetîyen êro tu xususêkî de hewesî ma, çimê ma çîkî û çoy de çin o. Ay ra sirf ma wazenî selametîyê dinyê şima, selametîyê axretî şima, ino xizmet bikirî. Ma ino xizmetî hesî xwu nêkenî. Eger yew ma bizonî, yew ma ra zêdetir ino rindîyê şima wazeno, selametîyê şima wazeno, xizmet zêde ma ra zêde eşken bikir, ma ay rê hurmet kenî, ma wezîfe danî yê. Ma ver nêvejînî vernê yê. Ma yê di micadele nêkenî, ma daha şa benî. Lakin eno jî Homay Teala eno xizmet do ma hema çoy di eno xizmetî vernê kê ma nêguret. Di her xusus de, di menfeetî kar, menfeetî dostanê xwu, misilmanan, her kes de ma bila ewez xizmet kerdo. Qabî rindîyê dinyayê şima, axretî şima. Lakin ma zaf, ma ser zaf giran bîyo mal. Gunê ma rişya, malê ma şîyo, ma kotî zîndanan, ma her felaket amo, kotî kelemçan. Ma, malê ma, banê ma amo vêşayîş. Temamê milk û erazî ma, çi çî ki ma esto, temamen ma ra amo guretiş. Sirf nê ki qusurî ma bi, curmê ma bi. Sirf qabî xizmetî şima bi. Ki wezîfê ma yê dînî bi, ma wezîfê xwu yê dînî. Pî mi ma in wezîfê xwu arca ki ma rojê axretî mesûl nêbî. Şima miqabilî şima de mesûl nêbî. Şima nêvaj, şima malen ki ma şima rê hurmet kerdê. Şima reîsî dîn bî. Şima çira heqîqet ma ra nêva? Eno roj, eno heqîqet, enê rojan şima çira nêva? Qabî dinyê xwu şima çira dîn Îslam, heqîqetî Îslam ma rê nêva? Ma jî belkî pê agah bên, pê emel kerdin. Ma eno wezîfe bi ca ardi pî ma. Heta êro ma jî ewladî jî di eno rayî de ma şî. Ma dewam kenî. Çira ma wazenî rindîyê şima bibo. Rindîyê dinyê şima, rindîyê axretî şima. Çi çî ku rind o, ma ay şima rê wazenî û ay şima rê kenî. Ina ay ra nêbo şima yo îtîraz bikiro, nê wellahî. Înan mekirê. Heçî çî ku ma kên, çire çî ku muxalifî însanîyet, muxalifî şerîet, muxalifî dinyê şima, ma çik nêkerdo. Çî ku şima rê rindî çi nêvirazeno, rezalet virazeno, ma ay çî çirê şima rê nêvato. O ma nêdo vêrdê şima, ma şima sewqî ay çîyan nêkerdo. Yanî çî ku şerefî şima, însanîyetî şima, menfeetî şima, ma hesî xwu nêkerdo. Qa menfeetî xwu, ma dinyê şima, axiretî şima de xîyanet nêkerdo. Çikî ê şima vînên, qabî dinyê xwu kên. Merdimanê xwu xapinên, siba rojê qîyametî giranê îngên, ma zonî. Ina ay ra wellahî ma heta enka qabî dinyê xwu ma felaket, xirabî, kêmasî, menfeet şima ra temîn nêkerdo. Çira qetîyen îhtîyacî ma bi menfeet, talebî menfeetî çoyî çin ya. Çira? Ma xayê ma bi xeyr Homê Teala yo îlahêk çin o. Ma rê bido ma weya nêdo ma. Ancax dayîş Homa çî ku bido ço nişkeno nîdo. Wextê Homay nêda ço nişkeno bîdo. Ino qenaetî, îtîqadî ma o. Heçî çî ku Homê hukum biko ço çin o enê apê bêro. Heçî çî ku Homê Teala bido merdiman, ço çin o bêro vernî ay tira bîro. Çi bêro sarê merdiman, bêro vernî merdiman. Bi emr û îradê Homê Teala. Serwet fayde nêdano merdiman. Merdiman aver nêbeno. Şeref merdiman nêvirazeno. Ancax serwet ew terefî Homê de, serwetî terefî Homê de yeno, ew merdiman fayde virazeno. Ew merdiman zengîn keno, merdiman şeref virazeno. Ina ay ra ma zî daîma xwu bi Homê Teala guret û xizmetî Homê rê kenî. Û miletî xwu rê ma xizmet wazenî, rindî wazenî, selametî wazenî, exlaqî yin, adetî yin, heçî çî ku rind ma yin rê vanî, danî vernê yin, heçî çî ku muxilî şerefî yin bo, muxilî heysîyet û namûsî yin bo, muxilî dinyê yin ma ay şerê nêkerdo, ma nêda vernê çoy. Ma teklîfî çoy nîka heta êro, çoy nîka di en xususî giranê ma bîro, ma qabî dinyê xwu, şerefî ma, heysîyetî ma, heq huqûqî ma, şima paymal kerdo, haşa ma nîkerdo, ma nîkê. Ina ay ra ma daîma şerefî şima, heq huqûqî şima, rindî û selametîyê şima, exlaq şima ma wazenî. Ma kenî ina ay ra tikî merdim estî, belkî ino wezîyet rind nêvînenî, îtîraz kenî, tenqîd kenî. Wellahî eger yin vatişî yin rind bên, ma ra rindî bên, eger wellahî şima rê fayde bamên viraştiş, fayde ci bibên. Şima biresên saadet selamet, wele ez jî yin dima şîni, vatişî kerdên, wellahî êr ma dîyon 50 serr o, çiqa alim estî, mela estî, şêx û beg estî, esto, ma nêdîyo. In wezîfe kerdo, ma jî wiriştî muxalifî wezîyetî yin, ma cebe guretî nê wele. Çira? Ma zonî, yanî ino nan wezîyetî yin, yanî yo selametî ki şexsîyetî yin, kar menfeetî yin, dinyê yin. Bi a xusus hereket kenî û daîma dinyê xwu ci rê fedakarî nêviraştî. Çîkî xwu di şima rê fedakarî nêviraştî. Daîma en fedakarî şima ra waştî. Şima bi şima dinyê xwu jî temîn kerdî. Her çî xwu bi şima temîn kerdî. Nê wellahî ma ci rê bi çîkî xwu şima ra temîn nêkerdo. Tu heq huqûqî şima ma pay ma nêkerdo, nêroto. Û şerefî şima, heysîyetî şima qabî dinyê xwu ma hesî xwu nêkerdo. Ay ra ma zonî, Êro ma ra zêdêtir rindîyê şima biwazo, a merdima ez nîvînena heqîqeten. Yanî nîvînena. Mi bidîyên wellahî mi vatên. Lakîn ez anîyena ki zaf estî. Ço bi heqîn dinyê şima, rindî dinyê şima biwazo. Axretî şima biwazo. Saadet selametî şima biwazo. Heq huqûqî şima biwazo. Mi nîdîyo. Ê xwu wazên. Eger mi bidên, ez jî tabiîn bînî. Pîya şima ma şînî. Persê yin dima ma şîn. Lakin çin o. Aye ra yin ancî ino wazîyet dinyê xwu rê zerar vînenî. Wezîyetê xwu rê zerar vînenî, tenqîd kenî. Vanî inî, lakin zura, tenqîdî maneyê çin ya. Yo von, inî delî, daîma milahezê dinyê xwu nîkenî. Ino merdim kam embazî yin di bi ku dinyê şin zura wele. Nê, ma delî nî, ma aqilî. Paştê xwu ma bi Homê besto. Ma bi emr û îradeyê Homê hereket kenî. Di şerîetî peyamber dewam kenî. Ku ma wazenî di dinya de, di axiret de, di huzurê Homê de, di huzurê peyamberê Homê de, di mehşer de rezîl ruswa nîbî. O şima jî rezîl ruswa nîkir. Ma waştî şima o. Ma eno wezîyetî şinî. Nê ma dinyê çoy daw bi dinyê xwu. Ma nê heyatî çoy daw bi heyatî xwu. Ma daîma vernî her kes di bî. Şima vînên, wellahî her çî di vernî şima de. Yanî çi çî ki ez vernî şima di nîya. Di îbadet de, di her çî di ma vernî şima di. Di merg de, di zerar de, ziyan de, her çî di. Ma vernî şima di ki çî estî. Bêrê mi sarê şima pê remê estêne manena, ez ancî nêtersena, ancî eno xizmetî xwu şima rê kena. Na ay ra şima bi mi îtîmat bikirên, persî bîn qebul mekirên. Heçî çî ku eger guno bû, şer'an guna bû, ez ay çî şima, bi şima nêdana kerde. Çî ku qanûnen şima rê ceza bêro, şima rê felaket bêro, şima mesûl bike ay çîyan jî. Nê şima teklîf şima kena, nê jî dana vernê şima. Ez ay jî nêkena. Ena ay çî ku mesela faydê dinyê şima tede esto, axretî şima tede esto. Ez ay çîyan şima rê vana, o eno ezîyet dana xwu, mehnet dana xwu. Çî ki şima ra jî teleb nêkena, wele bi çî ki jî îhtîyacê mi şima çin o. Homa Teala daw, ewil mi Homê ra Teala vat, eger ti mi muhtacî alem bikî, ez ti rê xizmet nêkena. Lakin wextê ti mi muhtac nêkerd, xezîneyê ti pirî bidi min, ez muhtacî çoy nêbî. Destî min çimî çoy di, malî çoy di wa nêmano. In wezîyet bidi mi, ez ti rê xizmet bikî. Wî do wezîrî kena. O, ayna mi vato ki şima kirdan ra, min kirdasîyan şarî bîn xizmet kerd, 30 ser, 20 ser, peynî de hezê mi nêkir. Min yin ra elaqê xwu birna, mi vêrê xwu da şima kirdan. Ina ay ra ez vazena. Ez vana, Homay Teala mutleqa in Îslamîyet, in dîn zahir keno, qewî keno, xalib keno. Ina ay ra bêrên şima jî, Homay Teala lîyaqet daw şima, hewes daw şima. Ino hewes, ino lîyaqet Homê daw şima. Çoy nêdaw şima. Nê menfeetê dinya de ino we amî şima de esto. Çik şima de çin o. Nê cebrêk esto, nê payê çik esto. Sirf Homay Teala yo hewesêk eşto qelbê şima. Hewa şima de viraşto, şima bêhemdî xwu, ey bêhemdî xwu yena îta. Ma inka îta hazir bîn. Manê enê jî a, Homay Teala ma rê rindî wazeno. Wazeno ma bikiro xizmetkarê dînî xwu. Wazeno ma bikiro nasirê dînî xwu. Wazeno ma bikiro nimûneyê dînî xwu. Ina ay ra Homay Teala wazeno, ino ma rê miyeser kerdo, vanî ma hana pê amê, pêser, cinîya, camêrdan, titî, her çî. Lakîn di eno cê di nê menfeetî ma dinya esto, nê hewes û nê zewq û sefayê dinya tede esto. Ma vajî ma yê amê qabî zewq û sefayê dinya çî ki ay tede çin o. Sirf Homatî tede esto. Eno Homatî jî Homay Teala daw ma hewesî. Ina ay ra yo nîmetêkî pîl o, yo elametêkî pîl o, yo şansêkî pîl o, û xayekî pîl tede esto. Ino jî bi zeman yo rojêkî nêbeno, bi zeman ino Homay Teala nîmetanê xwu ma rê îhsan keno. Ez ay rê vana, heçî ki çî ku ez şima rê vana, zê mi bikirin. Çî ku şima keynî mi ra persên, ez qab şexsîyetê xwu şima rê nêvana. Mi va, îhtîyacê mi bi çîkî şima çin. Ina ay ra wextê şima çîkî faydeyê şima tede bibo, mi ra persên. Ez vana mi dima bêrê nêkî kar menfeetî dinyê xwu, axretî xwu dima bêrê. Nêvana mi dima bêrê. Kar menfeetî dinyê xwu, axretî xwu mi dima bêrê. Çira? Ez kar menfeetî dinyê şima, axretî şima, şima ra rindîye zana. Û netîceyî zana. Ino wezîfe jî Homay Teala her zeman de yo merdimêkî wezîfe dano ci, ha cîhet Îslamîyet bo, ha cîhetî kufir bo. Dano ci. O wextê wi a wezîfeyê xwu di kufir di vêrno, dewam keno. Di Îslamîyet di bivêrno, dewam keno. Ina wezîfe do. Eger ez di xirabî di bikirî, an jî dewam dano kerdiş. Ez di rindî di bikirî, an jî dano kerdiş. Lakîn eno wezîfeyê xwu xizmetî dînî di dewam dana kerdiş. Xizmetî şerefî şima, xizmetî dînî şima, namûs û şerefî şima, heq û huqûqî şima di sarf kena, mi daw vêrnê şima. Çîkî şima rê nêwazena. Sirf şima xeberê mi bikirî, xeberê çoy mekirî, bi çoy mexapîn. Wellay ma heta enka çoy nêxapîno, la wellay şima ez vînena, şarî bîn zaf şima xapîno. Ha mela bo, ha şêx bo, ha axa bo, ha beg bo, şima xapî pê. La wellay heta enka ma şima nêxapîno meydan. Ma eger şima kam xapîno, ez vana wirdê, vajê ti mi xapîno. Şima ma xapîno. Ma eşkên cewabê xwu bidî. Eger ti vajî, belkî ti vajê, ma xapînê, wellay ma şima nêxapîno. Ma eşkên cewabê xwu bidî. Bi fedakarîyê xwu ma vanî ma şima nêxapîno. Ma şima bixapînê, ma dinyê xwu nêdî. Ma gunê xwu nêrişnên, ma banê xwu, kê xwu pê xirab nêkerdê eger ma şima bixapînê, ma enî kerdê. Lakîn gerekî şima enê teqdîr bigirê ki ma şima nêxapîno, ma eno şekil de şima rê selametî dînî şima waşt. Şima rê vat, selametî axretî şima waşt, şima rê vat, dînê şima waşt, şima rê vat. Lakîn eno vatiş ma ser giran bîyo ma. Bîyo sebeb heyatî ma. Ma ancî apê nêşî, perwa nêkerd. Bîyo sebebê temam mal milkî ma. Her çî ma şîyo. Bi sebeb eno xizmet ku ma şima rê van, bi sebeb ena xizmet şîya. Lakîn ma ancî a nêgêrê pîşman nîbî, ma dewam kenî. Ina ay ra ma vonî nîbo şima ino wezîyetî ki ez şima rê vana dewam kena, bi çoy mexapîn. Nê wellay. Mela ben wizan, şêx ben wizan, beg wi bizan, çi bibo wizan. Nê wellay rindî ena, en rindî ena. Selametî ena. Eno şima xelesneno. Hem dinyê şima xelesneno, hem axret şima xelesneno. Ina ay ra xeberê yi mekirin. O wellay eger ilmî yin, îtîqadî yin, fedakarî mi ra zêdîye têr bin, mi ena qal nêvatên. Lakîn ez ino temam, ez 26, 7 serr o ez şima mîyan de, mi xwu nêdîyo. Yo, heqîqeten mi ra zêdîye têr şima rê en xizmet bikir, eno fedakarî bikir, wellay mi nêdîyo. Ena wa ay ra ez vana, eger mi bidîyên, Ey pîya şima tabî ew merdim bîn, ew merdim dima şî. Ina ay ra vatişî mexapên. Yo vano ez mela mexap, yo vano ez şêx a mexap, yo vano ez axa mexap, yo vano ez beg a mexapên. Yo vano nifûsî mi esto, hurmetî mi esto, çîk esto mexapên. Ez nîvana îlla şima bi xeyr min xeberê çoy ay dawa nîkena. Ina çîk ez şima vana xeberê Homê yo. Xeberê Peyxamberê Homê ray Hezret Muhammed o. Hanê vana, başka çîk bîn nîvana. Qarşî dinyê şima nîvana. Qarşî tîcaret şima nîvana. Qarşî menfeet şima nîvana. Qarşî malatî çoy, şêxtî çoy nîvana. Hurmet kena, qarşî nîvana. Lakin ew ez şima rê vana, yanî vatişî ewamirê Homê yo. Vatişî ewamirê Hezret Muhammed o. O di ewamirê Homê de merdim di rayê ewamirê Homê de şêro. Di rayê ewamirê Hezret Muhammed şêro, reseno seadet dinya axiret. Ina ay ra ez vana mi dima bên. Wele şexsen mi dima meyn. Çira? Wexto gurê şexsî bû, mekirên. Çîko şexsî xwu rê vana, mekirên, ew nêwazena jî. Şima bena xusûsî nêxapînena. Ha, yo jî. Ino her kes vono. Inê cinî. Belê, însan temamî miletan. Pêr hurmetî, yanî cinîyê yin, ha eger dînsiz bî, ha dîndar bî, çi bî embazî mêrdeyê xwu de kenî, yewbînan embazî kenî. O heq, huqûqî yin zê yewbînan o, hezê yewbînan têgêrên. Ma jî wazenî di dîn de cinîyê ma jî dîndar bo. Embazî ma de bikiro, di limajî ma de, di îbadetî ma de, di namûs û şerefî ma de embazî bikiro. Wa bizano. Çira wa dînî xwu bizano. Wa îtîqadî xwu bizano. Wa bizano şerefî, heysîyet namûsî xwu wa bizano. Çira wi ez kê de nîya, wi kê mi do. Wi tutî mi pîl keno, terbîye wi dano ci. Wexto wi zana, zê mi zana, wi jî beno yardimcî min, beno yew mallekî kê xwu de, beno yew alimekî kê xwu de, beno yew murebbîkî kê xwu de. Çira? Cinî lîr daîma dayê xwu ra zaf bonder bena, daîma hêtî dayê xwu do. O di bin terbîyê dayê xwu do. Wexto dayê minewer bibo, misilman û dîndar bibo, mutleqa ewladî jî ona benî. Ina ay ra ez wazena cinî ma jî minewer bî, dîndar bî, salih bî, dîn, xizmet dînî xwu rê bikî, hewesîn dînî yî rê bibo, fedakarî dînî yî rê bibo, bizanê limaj bikî. Çend ser bêr ez amîya ina dew, camî bi, cinîyan va, cinî amê va ma limaj kenî. Mi cinîya ard camî de, va ez bîya îmam, mi selam da, anîya yew cinîyê ki mi dima çin o. Her kes xwu rê keno, nêzanê limaj bikî. Nêzanê senî tabiî cemaet bibî. Mesela îmam senîn o, mem senî pîya îmam dima limaj keno, nîde. Anîya mi va çira şima kerd? La vat, ma xwu rê amê limaj kerd. Ê nêzanên. Lakin ê zaf rind zonî. Cemaet çi yo, cume çi yo, limaj çi yo, sunet çi yo, guna çi yo, xêr çi yo, zono. Ina û ay ra yo jî ma daîma cinî û camêrd ma têmîyan dî, pêçe û çarşefî ma çin o. Ino ma in pêçe û çarşefî xwu tebera nîkenî, gere pêçe û çarşefî ma camîyan de bibo. Nê, camîyan de xwu ra şar pêro ma hecî vînenî, ma şî hecî Medîna, Mekke de. Wayîrê nê teypo birey merhemet bikînî, îson zî bî zixurî ewnên. Sebir birey rojî hewle teypo ra vatê, celo. Ene ay yê çi kenî? Mekke de, Medîne de ma vînenî cinî pîya camêrdan limaj kenî, cume kenî, hec kenî. şinî hec, di Sefa Merwe de, di recmê şeytan de, di her cî de ma cinî û pîya cinî û camêrdan ma têmîyan de. Enka jî ma îta jî têmîyan bibî, ma hudûd çi manayê esta? Nêbeno, heram o. Ena eslî çin o. Eno yew cehaletêk o. Eno cehalet xwu ra kê ma xerepno. Eno ay ra ez ay nêvana, qebul nêkena. Wa cinî salih bo, wa cinî bizano dînî xwu, pîya camêrdan, pîya ma, ma mîyan de Homê rê îbadet bikiro. Ma ra zêdêr Homê rê îbadet bikiro, hez bikiro, Homê xwu rê fedakarî bikiro. Ma ra zêdêr têr dîn bizano, limaj bizano, her çî wa bizano, cahil nîbo. Cinî cahil bi xêr ewladan merdiman çin o. Ena ez ay ra wazena cinî wa alim bo, dînî xwu bişinasno, wa bizan limaj senî beno, cum'e senî beno, wa bêr cum'e, waaz û nesîhet senî çi yo, Quran çi yo, wendişî Quran, wa her çî bizano, wa minewer bo, mukemmel bo. Ma daîma nîyeno qelbî ma, yo cinîk bêr ma het rûş û bêr şima pêr hûn, şima pêr ay. Çok çî êne asarî nîyeno qelbî çoy, elel xusus ena camîyan de wext waaz û nesîhetan xwu ra nîyeno qelbî ma. Men nêzan merdim camêrd û cinîya. Merdim bi xwu jî nêzan merdim camêrd û cinîya. Nika nêzana camêrd a cinîya. Ez en zana mukellefî bi îtaayê Homê xwu, peyamberê Homê xwu. Di hecî zaf merdim amên. Zaf hecî bî vatê ma nêzanî. Ez camêrd a, ez cinî ya. En cinî û ez camêrd a yo ferqêkî nîyeno xîyalî ma. Yanî ay ra merdim musulmani bi, dîndar bi, ferq nî aw çand di îbadet de qetîyen nîyeno xîyalî ma. Ino ma tebera mîyan yewbînan dî ma şinî kê yewbînan, tebera cinîyê ma gêreno serbest o, ma tedi qal kên, tu xêr amê qisê kên. Ino yasax nîyo. Lakin ina camî de çira gel bibi yasax? Camî de çira cinî gel pêçe berdi rîyê xwu? Gere çira çarşef bigiro? Dane çi tebera nêkeno çira? Lakin min çarşefî çoy nêvato çarşefan berdên. Pêçan berdên. Mi pêçey çarşefî çoy nêeşt. O memleket mi de mi nêdîyo ço çarşefî bi, pêçey bi. Camî de bi çarşef pêçe ama mi şî çarşef pêçe ya akerd. Ena çin ya. Ena zur a, ena yo îftirayêk yo, hesedêk o. Nêzano eqilî. Heram. Wa ço nêr camîyan ma. He, ma yenî camîyan ma kenî. Ma zikir kenî. Çira? Sebe. Îbadet kenî. Benda Homey xwu danî. Homey Teala en wezîfe da ma, bi en wezîfe pê ma biresî seadet, biresî selamet, ma rê îman virazî, ma rê şewq, ma rê heskerdişê Homê, îtaayê Homê, fedakarîyê Homê ma rê virazî. Ena şekil da ma, enge ena şekil nêbî, ma çira amênî îta pêser? Enge eno şewq çinê bî, eno heskerdiş Homê, peyamberê Homê çinê, çi gurê ma îta bi? Nê gurê mi îta bi, nê gurê şima îta bi. Ma partî nî, dawê partîyan bikî, şima bêrî goşdarî partîtî, ez partîya, partîyê mi na, şima rê enkan çî ki asarî çin o ku bi gayê partîyan şima bêrî îta. Manê partîyan jî îta çin o. Çira? Ena dawa musulman ya. Îslamîyet o. Her kes musulman beno. Her kes dînê xwu ra hes keno, serbest o. Her kes eşkeno xizmet dînê xwu rê bikiro. Her kes eşkeno ma mîyan de vindiro. O hezê ma tê bigîro, ma ra zêdêr şêro. Wextê ma ra zêdêr şi, ma vanî ma qirbanê tu bî, ma xizmetkarê tu bî. Ay ma nêvanî çira? Partî çin a, tu filan partî, filan çin a. Tu filan tabiî filan şêxî, mirîdî filan kesî, a çin a ma mîyan. Sirf ma tabiî Homey. Ma tabiî peyamberê Homey. Ma awamirê Homey wazenî. Ma awamirê peyamberê Homey wazenî xwu de biyarî ca. Kam bibi embazê ma, birê ma wo, hezê ma wo. Dawê ma tede çin a, muxalifê ma tede çin o, duşmenatî ma tede çin o. Kam nîr a jî ma dawê ma yin de çin o. Dawê ma esto, ma xwu îslah bikirî. Ma xwu bikî layiqê îtaayê Homê. Kîyanê xwu, ewladanê xwu, cinîyanê xwu ma bikî mutî awamirê Homê, mutî awamirê Peyxamberê Homê. Ma enê wazenî. Zobî ma nêazilên çoy. Kam se ken wa bik. Kam di fikrê xwu rê şin wa şêro. Kam çi mezheb şin wa şêro. Ma mudaxilê mezheb yin mucadele nêkenî. Lakin ma kamo bêro ma mîyan. Ma xêr amê, selamet amê. Ma eno xusus dawê ma çin o, yanî ma yin tenqîd nêkenî. Çira? Wi jî ebdê Homê yo, ez jî ebdê Homê ya. Ez jî mukellefî bi îtaê ewamirê Homê, wi jî mukellefî îtaê ewamirê Homê yo. Wi jî inka amo îta wezîfê cum'e û xwu rê nimaj keno. Ez jî amîya, wi jî amo, binaeleyh nê holêkî mi ser virazên, nê ê mi ser virazên. Çira wi qabê Homê amo, ez jî qabê Homê amîya. Yo wezîfeyêk o, mukellef o. Ene cum'e bikirî, wi jî mukellef o. Amo îta, ena dawê mi çin a. Tu filan kes î, filan çî. Sebebê êr vînena tu mu'min î, musulman ê, mutî Homê yî, tu verî xwu da Homê, tu amê yo îbadetêkî Homê kenî. Homa qebul bikiro, Homa zêd bikiro. Homa Teala şeref dinya axiret biro şima, ma ay vanê, zobî çîkî bîn nêvanê, yo bî wa ço, eno xusus de fesadî nîkiro, wa nîvajo, en ma Palewî, yanî tabê Şêx Seîd Efendî, Neqşîbendî, ma partîçî nî, ma zerar zîyan çoy nêwazenî, çoy rê buxd edawet nêkenî. Çik nêken, çira hema ma bi xwu, xwu tamam nêkerd. Ma çi xwu tamam kerd? Ma dîn Îslam, di kîyanê xwu de, di nefsê xwu de, milk erazî xwu de, ma arca, ma çi ameyî mu'minê heq, ma eşkên şara vajî şima jî bêrê bibê mu'minê heq. Heta ma de tamam nîbû. Ma şarî vajî se? Heta ma eger şerî ewamirê Homê nefsê xwu de ma eger tatbîq nîkir, dawê ma bi şarê çi yo? Eger ma di kîyanê xwu de, cinîyanê xwu de şerîetê Homê tatbîq nî, dawê ma bi şarê çi yo? Eger ma di mal û milkê xwu de nîkir, dawê ma bi şarê çi yo? Çin o. Wezîfê ma ew ma ene bi ca biyar. Hema ma hema temamen bi ca nîyard. Ma çi wext bi ca ard? Ew çax ma eşkenî bi şarî bînî vajî, bêrê ma misilmanî çiqa çî rind o. Hem karî dinya tede esto, hem karî menfeetê axiret tede esto, hem şeref tede esto, heq huqûq tede esto, ew çax ma eşkenî vajî. La enka çîk çin o, ma vajî se? Yanî ay ma çi vanî? Yanî ma vanî, ma ewamirê Homê, ewamirê Peyxamberê Homê ma debîyê xwu de biyarî ca. Ma cinîyan û di kîyan ewladanê xwu de biyarî ca. Di milk û erazîyê xwu de biyarî ca. Ma wext ard ca ma benî mu'minêk heq, ma benî musulman, ma benî Îslam, ma benî layiqî nusretî dîn Îslam, ma benî xadimê dîn Îslam, ma benî mucahidê dîn Îslam. Ew çax eno şeref, eno wezîfeyat ma heq kenî, Homa dano ma, ma ew çax eşkenî in xizmet xwu bikir. Zobîn, mesela, kam vajî zira, ma hema hema dawê çîk bîn nîkerd. Ti mirîdî kam benî? Ti kam axa têgêrên, kam partî de têgêrên, xizmetî kam partî kenî, se kenî bik. Dawê ma ew nîya. Ma ew îşte mudaxile nîkenî. Lakin ray selametî tu, ma ay vanê. Wexto tu vajî ray selametî mi ça, ma ay tu rê vanê. Wexto tu nîva mi rê çi lazim? Lakin ma enka bi xwu bi xwu, ay ki ma soz da yobîna, beyet kerdi ma yobîna, ma yobîna mudaxile kên, ma yobîna van. Lakin yo beyet ma nîkerdo, sozê ma yobînan çin o. Ma ra ayrı çi elaqê ma pê esto? Wezîfê ma nîyo, wezîfê yo. Wezîfê ay ku vernî lîderî, rehberî wezîfê yo, wezîfê ma nîyo. Ina ay ra, enê bizanên, yeqîn beşnawên, rind bizanên, mutleqa Homay Teala eno dîn Îslam ano meydan. Înşallah. Ha, ano meydan. Yo jî ino hewes daw ma. Mutleqa Homay Teala ma keno xadimî dînî xwu. Înşallah. Ma keno nasirî dînî xwu. Înşallah. Ma keno layîqî caardişî dînî xwu. Înşallah. In hewes daw ma. Mutleqa o. In ay ra ma vanî ma ra mevizdîn, wa ino şima rê jî bibo. Înşallah. Ma rê beno, şima rê jî wa bibo, wa her kesî bibo. Ma her kesî wazên. In ay ra maneyêk çî bîn medên ci, filan kes sinifî fesadî çî kam bikin, goşdarî fesadîyan mekin. In fesadî hîn maneyê çin ya. Hînî modeyê çi ya? Hînî modeyê fesadî zuran çi ya? Hînî faydeyê zuran û fesadî hînî çi ya? Hînî çin ya. Çira ên Homay Teala wazeno dîn Îslam xalib bikiro, çiqa raştî esto ay biyar meydan. Hinî nusret nêdano zurtî, nusret nêdano kufir, nusret nêdano kufr û şîqaq û nîfaq. Homay Teala meydan nêdo. Meydan guret. Ina meydan daw dînî xwu, kam dînî di êr xizmet biko, ino meydan ci rê abîyo. Beno layîq ino şeref. Ez wazena şima bibî layîq ina şeref. Ino şeref şima rê virazî hem dinya hem axiret. Hem dinya de şima felaket musîbetana bixelisî, hem axiret de ezabê axiret de bixelisî. Inê şima rê vana, şima ay ra vana, mi dima bê, manê mi dima a, yanî ino qal dima bêrê. Yanî di îtaayê Homê de bêrê, di îtaayê Peyamberê Homê de bêrê, dewam bikerê. Zobîn şexsîyet mi dima mêrê, ez nêvana. Lakîn vana mi dima bêrê, manê awa şar nêvaj. Şêx, her kes cedbê xwu keno, van mi dima. Nê! Ez vana Homê dima, emrê Homê dima bêrê. Emrê Hezret Muhammed dima bêrê. Emrê şerîet dima bêrê. Homay Teala şima kerd layîq, ino lîyaqet xwu di biyarên ca, ez ay vana, zobîn çîk nê. Ey vernî şima de, ey şima de xebitîyena, o şima ra zêd ino gure kena. Nê ku ez apê manena, şima şêrî vernî. Heçî çî ku îbadet çi bike, ez vêrî şima kena. Heçî çi felaket bêrê, ez vêrî şima kena xwu ser. Ina ay ra çî ki min yanî, zêni çî ki faydê ki şexsîyet mi çin o. O ino wezîyet zî ancî çiqa bibo, ino giranê mi ser o. Yanî her kes tikî merdim ez ê nêşkenî. Herindê mi de ena qal vajî. Çira terseno? Nêşkeno vajî. O tikî merdim ez zî goşdarî ene qalanê mi ra jî terseno. Goşdarî nêkeno. La yanî yo rehetî ki mi rê çin o. Yanî her waqit mi rê felaket o. A bi qewlê yin. Mi rê zerar û ziyan o. Lakin ez goş pa nêkena. Fedakarî kena. Çi yeno wa bêro. Çi yeno ewil mi rê yeno, şima rê yeno. Ina ay ra tu menfeetêk mi şima rê temîn nêben, zerarê mi tede esto. Heqîqeten zerarê mi, îstirahet mi şino. Eger ya xwu rê, dinyê xwu rê eşkera xizmet bikî, sahayê xizmetî dînî, dinyê mi esto. Ez dinyê xwu rê xizmet bikî, dinyê saha esto. Eşkena. Lakin ez ca verdena. Rehetîyê mi rê saha esto. Eşkena rehetîyê xwu temîn bikirî. Her çî bikî, lakin nîken. Ew rehetî mi rê lazim nîyo. Ew dinya mi rê lazim nîya. Çira? Ma soz da Homê xwu. Allah! Ma soz da peyamberê xwu. Gerek ma dînî di dewam bikirî. Ma soz da pî xwu. Gerek ma pî xwu dima şêrî. Eger kiştiş bû ma şinî. Eliqnayîş bû ma şinî. Ma ci rê rayî ca nêverdê. Ma ene soz da, ene sozê xwu de ma şinî. Wezîfê ma aw. Çi bi wa bibo. Merg beno, çi beno wa bo. Ina ay ra mutleqa Homay Teala ma rê rindî dono, şima tersên, Homay Teala rindî dono şima. Felaket çin o. Ew dewr çin o. Şima ez mi ra zerar nêvînên, yo zerarêk nêyeno dinya şima nê axiret. Eger şima mi dima bîyan, ena qal dima bêrî, karê dinya şima jî virazîyeno, karê axiret şima jî virazîyeno. Ez şima rê vana, eger şima hendê mi tê bigêrî dinya ê şima. Heqîqeten jî bi. Mi va şima rê. Eger şima zê mi tê bigêrî, Homay Teala dinya dono şima. Çik nêşkeno tearuz rizqî şima bikiro. Zerar yan bido şima. Mi va, şima çend serrî amê, en ser de tikî niyetî şima de bozixî virazîya, banê her çî sarê xo wedart. Her çî çimî yin kot rizqî şima. Her merdim, tikî merdim minafiq jî hewesî kot şima. Her kes şima ra yo umîdêkî keno. Merre umîd keno. Her çîkî hewa, her zerar ziyan, varan, vor, baran, berf, muşk, ma her tişt, kulî, ewana her tişt, mîkrob tecawuzê rizqê we dikin. Serê xwe helanîne, dixwazin ku rizqê we bigirin. Minafiq hewesa yî we de her kat hewes dike ku we bixapîne. Her çî yo şima rê, rizqî şima rê, yanî muşterek bîyo, wazeno şerefî şima, rizqî şima şima ra bîro. Rehetî, selametî şima şima ra bîro. Ina ay ra niyetî xwu ez vana, ancî rind bikirên. Wa niyetî şima caardiş ewamir Homê bo. Wa niyetî şima caardiş ewamir Hezret Muhammed bo. Ini niyet xwu di biyarê ca, Homay Teala her çî şima rê miyeser keno. Ma ena bikirin wa hinî ço çik nêşko bibo şerîkî rizqî ma, bibo şerîkî şerefî ma, bibo şerefî heq huqûq ma, wa çîkî wa hin nêşko. Ço wext ma niyetî xwu raşt kerd, niyetî ma sadiq bi, her kes niyetî xwu, niyetî min aw, waştişî mi aw, xayê mi aw, meqsedî mi aw, caardişî îtaê Homê yo. Caardişî îtaê Hezret Muhammed o. Caardişî şerîetî Hezret Muhammed. Ini niyet ma xwu di biyarî ca. Ini niyet ma sadiq bi, Homay Teala çî dan ma. Emser ini niyet çî bozixî virazîyo. Şima vînenî her çî jî sarê xwu hewano, hucûmî rizqî ma keno, şerefê ma, her çî ma keno. Çiqa mendo? Allah, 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 Allah. Vanê ya ma ray tu di yenî. Ma ray tu di vanê Allah, Allah. Hetî tu ra yenî. Ma hetî tu ra yenî, ma ray tu di yenî. Ma ray Hezret Muhammed di yenî. Ma îtaê Hezret Muhammed wazenî tu ra, îtaê tu wazenî. Ay ra ma vanê Allah, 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 Allah. Ya Reb, nusret bid ma. Ya Reb, yardim bid ma. Quwet bid ma. Şewq, muhabbetî xwu bid ma. Ma tu ra hez bikî, tu di ma bêr. Ma peyxamberî tu ra hez bikî, ti ma bêr. Ya Rebbî, pîşmanî med ma. Ya Reb, ruşd û selah bid ma. Îtaê xwu bid ma. Îtaê peyxamberî xwu bid ma. Ma ay ra vanî. Allah, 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 Allah. xizmetî dîn xwu. Ma bik day xizmetî şerîetî xwu. Ya Reb ma kufir ra, şîqaq ra, nîfaq ra ya Reb hifz ma bik. Ya Rebbî dinya bid ma, axiret bid ma. Şerefî dinya axiret bid ma. Ey ma wazenî tu rê xizmet bikirî. Ma wazenî fedakarî tu rê bikirî. Ma wazenî ma nusret bidî dînî tu. La ilahe illallah. Ya raşt nîya. Çimkî panc o, ay ra gerek wa îtîqad şima zayîf nîbo. Çimkî van can şêx kerdî, dînî camêrd kerdî têmîyan. Ama baş, wele ma çi dînî camêrd, ma dînî ma jî salihî, dîndarî. O ma musulmanî, wele ma de hînî ma çîk xirabî nê cinîyan xwu, nê camêrdan xwu ma nîvînenî. Ma pêro, ma îtaê Homê, peyamberê Homê, ma qabê Homê yenî pêser. Qabê peyamberê, emamê peyamber bi ca bîyarî ma hanî yenî pêser. O wext ma yenî camîya, yenî îbadet, bi caardişê îbadet Homê û îtaê peyamber, sunnetî peyamber bi ca ma qabê ay yenî pêser. Heta nika jî qabê ay bî ma çîku muxalifetî nefs hewa, mel'anet ma de nêvirazîyo, ma hema nêkerdo. Ma nêkerî. O wa çoyê nê hinî ma ra nîvîne. Zaf vat, vatê. Nîdî, hinî na yok, dînîyan camêrd kewtêne lê ma. Ma têna nê, vatê sehabîyan de cinî camêrd têde Homê rê îbadet kerdên, herb kerdên, cîhad kerdên, îbadet kerdên, ma jî nika têde îbadet kenî, têde cîhad kenî, ray Homê rê şinî. Lakîn ma tecawuzî, xilafî ewamirê Homê nêkenî. Malî yewbînan, irzî yewbînan, namûsî yewbînan ma nêkenî. Ma îtaê Homê xwu kenî, îtaê peyamberê Homê xwu kenî. Heta ma ra bêro, ma lebîyenî bi ca bîyarî, eger yew xetê qusûrêk şima ra virazî, ma pişman benî, nadim benî. Eger yew bikirî, mi weşî ma nîyeno, ma taswîb nêkenî. Ma nêvan çîk rind ke ma pê aciz benî. Ina ay ra, elhamdulîllah, heta 60 serrî ên muhîtî ma de muxalifetê Homê, peyamberê Homê nêvirazîyo. Nêvirazîyo. Her roj aver şîyo, lakîn çîk zûr ma mîyan de nêvirazîyo. Nê hecîyanê ma de, nê sofîyanê ma de, nê mallayê ma de, mallanê ma de çîk xirab, çîk nuqsan nêvirazîyo. Va elhamdulîllah ço nêvano şima ino xîlaf şer'an şî, xîlaf Homê şî, xîlaf peyamberê Homê şî, ma hema nêşîyo. Zaf şukur. Her kesî, her merdim o dînî çin o, wijî ancî taqdîr keno. Wezîyetî ma, ray ma, selametî ma, çira? Alî îtaê Homê. Çî ku ma bikirî bi emrê Homê kenî, çî ku ma nêkirî, ma jî bi emrê Homê ma nêkenî. Ina ay ra ma qarişê heq huqûqî çoy nêbenî. Ma nîzam întizaman, xîlaf nîzam întizaman nîşinî. Ma ancax wezîfê ma, ma îtaê Homê, peyamberê Homê bikî, ma wezîfê xwu de, ma wezîfê xwu de dewam kenî. Ay ra çi zerar zîyanêkî ma nêresenî, çi şexsêk, çi muhîtêk. Û her kesî ma ra memnun, çi ra zerar zîyan ma nêresenî. Ma eleyhî çoy de nî. Lakîn ma îtaê Homê de, îtaê peyamberê Homê de. Kam o xîlafê Homê şêro, dînsizî, minafiqtî, gunehkarî ma eleyhî hîndî ma nêwazenî. Kam o ino dînsiz bo, minafiq bo, gunehkar, ma yî ra hez nêkenî, ma qarşî bêhd hereketî çoy nîben. Keno xwu rê keno. Homay Teala hakimî mutlaq o. Eşkeno. Eke êro wezîfê ma o, ma şerîetê Homê nefsê xwu de biyarî ca. Ma şerîetê Homê de ewladanê xwu de biyarî ca. Ma şerîetê Homê cinîyanê xwu de, mal û ehlî heyat, malê xwu, milkê xwu de biyarî ca. Wezîfê ma aw enka. Zobî ma qarşî gurê çoyna kan. Şerîet anî ca, nîyanî ca. Ma elaqedar nêkenê. Êro elaqedar aw ma nefs xwu de anî ca. Ay ra zerarê jîyanê ma nêreseno çoy. O ma mudaxilê hurrîyetî çoy nêkenî. O ma tabî çoy nêbenî. Ma ancax tabî Homê, peyamberê Homê benî. Peyamberê Homê, peyamberê Homê dima şinî. Ma nê vajî ma Selahaddîn dima nê, ma Selahaddîn pîya, Selahaddîn ma pîya daîma ma emrê Homê dima şinî. Emrê peyamberê Homê dima şinî. Eger çîku emrê Homê ma qebul kenî, çîku ney Homê ma qebul kenî, ma emrê xeyrê Homê qebul nêkenî. Xwu de nîyanî ca ma emrê xeyrî. Peyamberê xwu de nîyanî ca ma qebul nêkenî. Ena dawê ma, ma enê jî eşkera vanê. Bêperwa vanê, ma enê xusus de coyna nêzerzenê. Ma de îtaê Homê, îtaê peyamberê Homê de dewam kenî. Û ma îtaê Homê, peyamberê Homê wazenî. Di ay ra înşallah Homay Teala heta eka eno wezîfe ma rê ehsan kerd. Û ma pê her roj aver şinî. Hema ma kêm nîbî. Çend aşm ma sistî virazî, Homa Teala înşallah ancî şirneno. O gerek a, o gerek ma eno zaf çî kir. Homa Teala jî vono, gerek misilmanî yewbîna şefqetî yin bi yewbînan bibo. Rehmetî yin bi yewbînan bibo. Dîn zidana xwu bikirî. O rindî dîn zidano çinî bo. Munafiqan. Gerek ma jî ên bî. Kam o palewî yo, kam o de îtaê Homê do, peyamberê Homê do, ew birê ma o. Ma heta ma ra bê ma jê rê rindî kenî, rindî wazenî. O, ma qetîyen ci xirabî yê, musîbetî nêwazenî, ma mudaxile hurrîyetî çikî nêkenî. Hê çoş nêkenî. Wa ena jî her kes bizan. Na ay ra, tikî vanê, vatên, ino Selahaddîn yo felaketêk ano şima vernî, ano şima sare. La pî ard û jî ano. Pî. Wellahî pî mi saadet selamet ma rê ard. Rindî şeref ma rê ard. Wellahî ma jî ew saadet şeref de ma şinî ma xebetîyenî ma bibî layîq ew şeref. Ha, ew saadet ma pîşman nî. O ço zerar ma ra nêvîneno, o nêdî û nêvîneno. O ma pêr, Teala emser tikî, rizqî ma tikî tay kerd. Nê, nê, gerek ma şukur nîmet tobe bikîn. Tebe, tobe bikîn ma ay wa. Ma ay zî enka senî vana ma şî. Wa tirrê çîk ma de nuqsan ma. Eka vanî merrê karman pîr sarê xwu wedardê. Zerar ziyan wazên bidî ma, rizqî ma, çî ma. Vanî enî zî elamet mi va ya şima. Îtaê Homê de dewam bikî, biwazî, ço nêşkeno mudaxilê rizqî şima biko. Çîk nêşkeno, çîk şima nê erd eşkeno, nê ezman eşkeno, nê bala eşkeno, çîk nêşkeno nuqsanî bido ma. Lakin şima nuqsanî mevirazê. Goş mekuyn vatişî munafiqan. Dîn zidan dostan yê mewazê wa her çî ma dewam biko. Eke şukur ma tewbe bikirî, ya Rabbî, ma tewbe kên. Ma rehmetî tu wazenî. Ma îtaê tu wazenî, îtaê peyxamberî tu wazenî. Tu ma rê nesîb miyeser bik. nêbo. Ma mehtacê çîyo nêbî. Wa çîyo zelîlî ma de nêvîno. Ya Rebbî, ti rizqî ma nêdî çoy. Bi çoy nêdî werdiş. Ew rizqî tu danê ma temamen biresnî ma. Rizqî ma her çî ra muhafize bik, nuqsanîyan ra. Kî ma jî mehtacê çoy nêbî. Ma nêbî xizmetkarê çoy. Ma nêbî mehtacê çoy. Ina hela ya Rebbî, milkê erazî ma tay o. Rehmetî tu zaf. Rehmet xu îhsan bik wa her çî ma zaf. Tamam ya, amîn înşallah. Ya Rebbî, hînî rizqî ma merê çoy. Şerefî ma merê çoy. Hurmetî ma merê çoy. Berfarazî ma merê çoy. Welatî ma merê çoy. Bidi ma bik layîqê ma. Ma mird bik. Ya Rebbî, cum'o dua qebul û ê rojî Mîracî Resûlî Ekrem, bi hurmetî Mîracî, bi hurmetî aşmî Recebî, bi hurmetî îtaê Peyxamberî xwu, ma wazenî mutî bibî. Ya Rebbî, ma bi xeyrê xwu muhtac çoy. Ya Rebbî, ew rizq û şeref ti danê ma çoy mek şirîk. Bi çoy med werdiş. Ma rê îhsan bik. Hepsî ma bik şerrê şeytan, însanê şeytan. Ya Rebbî, ti çoy ma ser ra nêgîrî. Ma her kes ser ra bêrî, ma her bêrî her kes. Amîn. Ve selamun alel murselîn velhamdulîllahî rabbil alemîn. Lillahil Fatiha. Allah, Allah. Eşrafê Qureyşan bi, merdimêk pîl bi, zengin bi. Yo dawetêkî bêbêkî yî bi, nan da Qureyşan, pîlê Qureyşan. Dawet kerd, Peyxamber jî bena, Peyxamber de jî jînarî bi. Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem şi mîyanê eşrafê Qureyşan, Ebu Cehil, pêr uca bi. Wextê nan ard, Peyxamber nişi sifir ser, destî xwu der nîkerd. Va ti çira nan nîwenî? Va nan ti nîwena heta ti misilmanî nîbî. Wij anîya Peyxamber nanî nîweno, va eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Va Resûl Ekrem nanî werd. Wextê nanî werd, cemaet bena bi, ino veng mîyan Mekke de vila bi, ino merdim bîyo misilmane. Dostî Umeyye ibn Xelef, wi jî dostî bi, zaf ehbabî pîl bi. Dî tira çekîya, va ez ti de hînî qalî kena, ti şî dînê xwu bedilna, ti dînê bavê kalan ca verdo, ti şî bî sipî, ti şî kotî dînê newî. Tabî Hezret Muhammed hîn elaqê mi bi tu çin e, ti merheba nêva. Va nê, va mi zir kerdo, va Hezret Muhammed merdimêkî pîl bi, şeref bî, zaf pîl o. Meqbul bi. Nanê mi nêwerd, mi rê zaf giran ame. Ina qabê xatirê nanê mi biwero, mi va eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Û dina vatiş xwu xelasna. Ina Umeyye ibn Xelef va dinê qebul Ina ay ra Homay Teala von, dostayê merdimî ki tu kandê kênî peyxamberî von. Ew merdimin dînî çi yo? Aqibetî axretî çi yo?